Бюгюнлюк кюнде сиз уже аны кесигиз кёресиз, эсгересиз, джамагъат. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Эм ашхыланы бири, — дейди, — ашатхан, — дейди, — адамгъа ашатхан. Эм да, — дейди, — салам бере эсе таныгъанына, танымагъанына, — дейди. — Таныгъанына, танымагъанына да». Къыямат кюнню, то есть ахыр заманны белгилерини бириди, адам къуру таныгъан адамына салам берсе, къуру танышына салам бергени болса, къыямат кюнню белгилерини бириди. Мени бек ариу ангыларыкъдыла, сёз ючюннге, бек кёп адам бюгюнлюк кюнде таныгъанлары бла саламлашып башлагъан. Сёз ючюннге, ма энди межгитге джюрюген джашланы да биледиле, башха джерде да тюбеген сагъатда эсгередиле, кёрюрге боллукъдула. Кирди, кирди да, сёз ючюннге, даже кирген сагъатда былай барына да салам айтханы болса да, барып таныгъанларыны къолун тутады. Къалгъанланы кёрмегенча этеди. Ол къыямат кюнню белгилерини бириди, сыйлы джамагъат. Ашхыладан болурунг келе эсе динде, таныгъанынга да, танымагъанынга да салам берирге керекди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, хадис Бухари бла Муслимде келеди, Абу Хурайрадан, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Сиз джандетге кирлик тюлсюз, иман салмасагъыз», — дейди. «Иман салаллыкъ тюлсюз, бир-биригизни сюймесегиз», — дейди. «Мен сизге юретейимми, сиз бир-биригизни сюерча?» — дейди. «Сиз саламны джайыгъыз ортагъызда», — дейди. Ма бусагъатда айтхан немебиз. Сёз ючюннге, къуру таныгъанына келип салам берсе, къатындагъын кёрмегенча этип къойса, не болады? Ол бирини джюрегинде бир неме къалады. Бир зат къалгъан этеди, ишеклик къалгъан этеди. Шайтан ортагъа кирген этеди. А Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не айтады? «Саламны джайыгъыз», — дейди, «айырмагъыз», — дейди. «Бу танышымды, бу къарнашымды, бу хоншумду» деп айырмагъыз, дейди. Муслиман адамгъа тюбединг, салам берирге керекди.